Buliah nanyo ciek ni? Saya nyuruah ka ateh. Eh, tapi dioyaan tadi. Dioyaan tadi. Apo lagu? Apo lagu? Ah, ancak yo. Ancak, Bang. Wak tanyo step Bang M. Oh, Bang M. Buliah nanyo ciek? Urang kalau lipstik tu di ma pakai e? Di bibia kan? Kok di pipi lagi aja lipstik, ah, sembarang sae. Malo, ko balampok tadi. Ah, jadilah. Urang nan bapaga tu rumah, aku gigi pagai, gai. Ah. Tu iyo nyo bia ndak lari. Gigi-gigi, bana galak nyo ndak lari. Pandai lo lari giginyo. Emangnyo udah, sae nan ka bisa balari. Berarti urang nan bakawek-kawek tu gigi e pasti lah pernah lari. Sebelah. Gimana? Ya. Ah. Apo lai? Musik lah lai, Bang. Kami ka balagu, ah. Pamaleh bana. Sebuah tembang anak salapan dulu, yo. Yo, bana malapek kain sarung, eh. Eh, bukan sarung tu wajib, Bang. Ah. Jadi. Anak salapan ndak usah ditambah juo. Nan ketek baru ka gadang, biak mati bo sadonyo lesek saroman abaknyo. Hebat, tolong itu. Sama apo oi adiak, ayo di rumah. Usah salahkan oi adiak, waden ko surang. Baliak kita udah dengan anak salapan ko isuak manjadi urang, awak baduo juo nan ka salah. Marilah kito batanyo, iyo ka angku duto, buliah nak tarang baa caronyo. Baa ka lorong tu baa, iyo ka baa juo, kito kan samo indak sangajo. Samo indak sangajo, apo samo basangajo? Yo, bapak gila, baa lo caro dek, dek. Yo, wakatu malam-malam tu, abang biciak masih matuanyo. Itu dah sangajo, dah. Yo, babang dah sangajo, dah. Yo, sama yang kolo deh, bapak aku juga. Cabidan deh, deh, rasa. Cukup dengan oi bapak, dedek bakato. Anak salapan ndak usah ditambah juo. Nan ketek baru ka gadang, biak mati bo sadonyo lesek saroman abaknyo. Oh, enak itu doh. Usah manapuak oi adiak, ayah di dulang. Usah salahkan dek adiak, bapak ko surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, nilamkan juo iyo nan ka sorang. Marilah kito batanyo, kabake angku duto, buliah nak jaleh baa caronyo. Lah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, kito kan samo indak sangajo. Ha, ndak sangajo namo itu doh. Iyo, disangajoan. Iyo, kalau disangajo tu dek-dek gilaf namo itu mah. Ah, mak, di lampu biasonyo mah. Hah? Ndak tahu, Bang, jangan mah toh. Eh, eh, eh. Kok kelihatan oi udah, dedek bakato. Jadi. Anak salapan ndak usah ditambah juo. Nan ketek baru ka gadang, biak mati bo sadonyo lesek saroman abaknyo. Nah, kayak itu loh. Usah salahkan oi nilam, babang ko surang. Usah salahkan oi nilam, babang ko surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, nilamkan juo iyo nan ka sero. Marilah kito batanyo, kabake angku duto, buliah nak jaleh baa caronyo. Lah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, kito kan samo indak sangajo. Haruslah kata-kata iko. Eh, ha, eh. Rancak lo yang babang lah. Tangan ada ready. Cogok mancogok, mancogok alah pi. Dari jendela dibaliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang. Cubo kanlah dia muko nan janiah. Lah lamo kito ndak batamu pandang. Cubo kanlah dia muko nan janiah. Adiak lai. Dulu lamo nan den tangguangkan. Iyo. Basuo usah jo urang nan tahu. Nenek ko tibo udah cara bajalan. Tarumpah badan dek badan tikan. Nenek ko tibo udah jan bajalan. Tarumpah badan dek badan tikan. Sakali ko ka rumah. sireh juo untuak Dedek. Antah kok bisa tabaliak untuak kacang tawa dek Dedek. Jadi kalau Dedek main organ tu pakai puso lai. Yo. Dibuek janji nan lapua kito paareh. Kanai bilang dek urang taeh, malongkek sajo yo ka dalam tabeh. Iyo baitu ko samo namuah, jan buta jan dicamehkan. Kutiko den lai usahlah ragu, di ma tibonyo kito nantikan. Kok cinto den lai usahlah ragu, di ma tibonyo kito nantikan. Saparo cegak lah kironyo, yo. Oh, ya. Saparo cegak, pian nak salapan lah cuma. Mado. Coba pakai saruang ko. Alah. Lah tero pado mama. Bang, beda rancak babangat. Nah. Iyo, rancak. Nah, jadi, iyo, ko penampilan supiak biaso ko mah. Iyo, ansel lah. Sigap mancigap, mancigaplah di dari jendela di baliak laki. Lah lamo bana adiak ndak mambiak, bidiakanlah diak muko nan cadiak. Lah lamo bana adiak ndak mambiak, bidiakanlah diak muko nan cadiak. Yo. Rindu lah lamo nan den tangguangkan. Ya. Basuo usah jo urang nan tahu. Dedek ko tibo babang jan bajalan. Babang bajalan dah. Badan dek manantikan. Dedek ko tibo udang jan mambalakang. Ka rumah badan dek manantikan. Jadi, indak tu babang mambalakang tu. Jadi, muko babang tu ado duo, balakang ciek, muko ciek, ah. Ah. Ah, dah. Ah, gagah lo di balakang lah, di muko, kan? Tingkah batingkah usah dibuek nilam, oi, rindu nan lamo kito paareh. Aku kanai bilang dek urang gaek, baoklah den naiak pai barangkek. Iyo baitu ko samo namuah, bumi baputa jan dicamehkan. Kok cinto den lai usahlah ragu sayang, di ma tibonyo kito nantikan. Kok cinto den lai usahlah ragu sayang, di ma tibonyo kito nantikan. Oh.